Halo teman-teman, ini adalah laptop Lenovo IdeaPad 314 AL-C6. Kira-kira apa saja yang bisa di-upgrade dari laptop ini? Yuk kita lihat bersama. Pertama, laptop ini tersedia slot hard disk atau SSD SATA yang berukuran 2,5 inch dan juga tersedia satu slot SSD NVMe. Untuk sistem default laptop ini sudah menggunakan NVMe sebagai storage-nya. Dan juga laptop ini tersedia satu slot RAM. Jadi untuk upgrade RAM harus diganti ya RAM lamanya. Dan jangan pernah lupa untuk cleaning laptop kalian agar performa tetap stabil dan laptop jadi awet. Sekian, terima kasih.